Hindustani gobang kokno tongo जों खोनागारो फ्लेग काइमानति बेलाइखे borok taikoboni go khaine rok party khaine rok borokno humki tumki riu hne ang जों खोनाका aboni bagai जों aro saburi borokno humki rok sikiri mane kokrok sa abo khnanan bagai जों paikya tei borok samung khaime ang tongo taikoboni borok bongno kebeng mani bagai hingke kubui tamono hin जों महाराज jono swnam rohorjak dagi rijak महाराज नेतृत्व जों samung khai tongo kubui जों phunukronai tiprasa ni bagai महाराज swnamka tipramota tiprasani sep naruknan hne जों sara tiprasano je sara tiprani जों samung khaibo thangnai hingke tei oro je hindustani tongnai rok borokno bo जों chini loge safety no bung samung khai tongo borokno oneki hatarni bo phai borokno bo prak sapra hayake ba bunan toknani hayake ba case file rok khainani hni bo bongno sikri hne ang khanaka hingke aba herok takiri di hne tini जों chini hindustani ani friends tei ani salai okra sakra rokno bang saiklangkha jahate agami dino जों borok bai baksa ke samung tangmannani bagai hingke tei जों borokni logi sob samai ni tongnai hni bo bongno ang kogrik langkha Nanda ni sinim ani bumungkha bipul deborma unukudi junal channel